Hai guys, di video kali ini gue akan membuat nunjukin squishy baru. Tapi ini bukan squishy baru, udah lama, tapi bukan belum pernah ditunjukin, belum pernah ditunjukin. So, sebelum kalian nonton video ini, please tolong like dulu video ini, like. Jika sudah like, subscribe channel ini, dan aku beri waktu kalian dalam 5 detik. Mulai dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you yang udah subscribe. Thank you so much. Dan kita lanjut aja ke lanjutan. Let's get started. Squishy-nya ini kecil, cuma nggak tahu kejunya besar. So guys, abaikan orang itu. Ini kecilnya besar. Ya guys, ini masih nggak slow karena tadi aku baru taruh air. Aku taruh bawah. Taruh air. Oke. Dan ini enak banget. Kita akan cium baunya. Baunya kayak racun tikus. Gak suka banget. Dan so, ini kan udah kagak pakai. Buang. Kakak peduli. And then, thanks for watching. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.